Aloha. Bienvenidos a mi canal Asumo, Suelto y Confío. Hoy vamos a trabajar y a borrar, a través del Ho'oponopono, la herida de la humillación y la máscara del masoquista, emocional y mentalmente. Si quieres saber más sobre estas heridas y sus máscaras, cómo se manifiestan y sus características, lee el libro de Liz Bourdeau, Las 5 heridas que impiden ser uno mismo. A continuación explicaremos de qué trata esta herida. Si quieres ir directo a la meditación, busca el minuto de inicio en la caja de descripción de este video. ¿Qué significa la palabra humillación? Es la acción de abatir el orgullo y la altivez de alguien, herir el amor propio o la dignidad de alguien, sentirse rebajado, rebajarse o rebajar a alguien descaradamente. Esta herida comienza a manifestarse entre el 1er y 3er año de edad. El alma que llega para sanar esta herida será atraída por un progenitor o ambos que la humillarán. Esta herida aparece ligada, sobre todo, al mundo físico, al ámbito de tener y el hacer. Surge precisamente en el momento en que se desarrollan las funciones del cuerpo físico, entre el 1er y 3er año de vida. Cuando el niño aprende a comer solo, a comportarse con propiedad, a ir al baño solo, a hablar, a escuchar y a comprender lo que los adultos le dicen. El surgimiento de la herida de humillación ocurre en el momento en que el niño siente que uno de sus padres se avergüenza de él o teme que se avergüence de él cuando está sucio, cuando ha hecho un estropicio, principalmente en público o en familia, cuando está mal vestido, etcétera, etcétera. Sin importar la situación que provoca que el niño se sienta rebajado, degradado, comparado, mortificado o avergonzado en el plano físico, la herida despierta y comienza a adquirir importancia. A diferencia de las otras 4 heridas que se viven con un progenitor específico o con la persona que desempeñó el papel de ese progenitor, la herida de humillación suele experimentarse con mayor frecuencia con la madre, aunque también puede vivirse con el padre cuando es él quien ejerce el control y desempeña el papel de madre, al mostrar al niño cómo comportarse. Es posible también que la herida de humillación se vincule con la madre en el ámbito de la sexualidad y la prosperidad, y con el padre en el del aprendizaje, la escucha y el habla. En estos casos, entonces, será necesario resolver la herida con ambos padres. El niño que sufre humillación se crea la máscara de masoquista. El masoquismo es el comportamiento de una persona que encuentra satisfacción e incluso placer sufriendo. Aun cuando lo haga inconscientemente, busca el dolor y la humillación la mayor parte de las veces. Se las ingenia para hacerse daño o castigarse antes de que alguien más lo haga. A pesar de que mencioné que la humillación o la vergüenza que puede experimentar el masoquista se sitúa en los ámbitos del tener y el hacer, puede ser que se las ingenie para poder llegar a ser como los demás desearían que fuera. Sin embargo, lo que haga o no haga, o lo que tenga o no tenga, no aliviará su herida de humillación. Físicamente, las personas que viven una herida de humillación con una máscara masoquista desarrollan un cuerpo grueso que también le avergüenza. Un cuerpo grueso es diferente de un cuerpo musculoso.
La persona puede pesar 20 kilos de más que su peso normal y no estar gruesa, sino parecer más bien fuerte. Sin embargo, el masoquista es grueso por el exceso de grasa. Su cuerpo es regordete y parece tener la misma profundidad que extensión. Cuando viven una herida de abandono muy marcada, suelen tener un cuerpo que carece de tono. Si solo una parte del cuerpo es gruesa y regordeta, como los glúteos o los senos, significa que existe una herida de humillación menos importante. También es posible asociar a la máscara de masoquista las siguientes características: talle corto, cuello grueso y convexo, tensión en el cuello, la garganta, la mandíbula y la pelvis. El rostro suele ser redondo y los ojos abiertos e inocentes como los de un niño. Es evidente que la persona que reúne todas estas características físicas sufre una herida más profunda. Comencemos entonces con la limpieza. Divinidad, limpia en mí lo que está contribuyendo a que consciente e inconscientemente sienta constantemente esta dolorosa herida de humillación y la esconda bajo la máscara del masoquismo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, por favor, me perdono, porque inconscientemente experimento mucha vergüenza por sentir que mi cuerpo físico ocupa demasiado espacio, por creer que estorbo, y mi cuerpo responde a esto engordando y ocupando el espacio físico que siempre he creído debo ocupar para llamar la atención de algún modo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Entiendo a mis progenitores y a las personas que me criaron por haber sido tan rígidos conmigo durante mi infancia, por usar palabras que me hirieran y me hicieran sentir humillado y avergonzado. Comprendo que ellos, de alguna forma, manifestaron este comportamiento porque debían sanar algo. Así que suelto cualquier resentimiento que pueda existir en mí, consciente o inconscientemente. Si ellos hicieron que de niño me sintiese humillado o avergonzado por algún comportamiento que consideraran inapropiado y además lo hubiesen contado a alguien, entiendo y comprendo que desde mi punto de vista lo percibí de esa manera para sanarlo, ahora que tengo conciencia de ello.
Entiendo y me perdono por aceptar que ese comportamiento que originó esta herida no fue nada tan grave y terrible como percibí que podía ser. Entiendo y acepto que todo niño tiene necesidades fisiológicas, emocionales y mentales que expresar o manifestar, y que algunas personas no las comprenden o sencillamente tapan sus propias heridas con esa no aceptación. Yo no debo cargar con esa culpa. Yo soy el que soy. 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 Me amo. Me acepto. Me apruebo. Me gusto. Me amo. Me acepto. Me apruebo. Me gusto. Me amo. Me acepto. Me apruebo. Me gusto. Yo soy una persona llena de belleza. Yo soy una persona llena de belleza. Yo soy una persona llena de belleza. Goma de borrar. Goma de borrar. Goma de borrar. Ojos de amor. Ojos de amor. Ojos de amor. Anestesia para el alma. Anestesia para el alma. Anestesia para el alma. Divinidad, limpia en mí los pensamientos erróneos que están generando una realidad que no me gusta. Divinidad, por favor, limpia y transmuta todos estos errores de pensamientos que se manifiestan en mi vida y que me hacen sentir humillada, humillado y avergonzada, avergonzado. Y buscar que todas las personas dependan de mí sin importar el costo y el sacrificio, cargando con responsabilidades que no me pertenecen y que me generan un peso que me trae dolor y sufrimiento. Suelto todas estas responsabilidades que no son mías. Suelto todas estas responsabilidades que no son mías. Suelto todas estas responsabilidades que no son mías. Suelto y confío. Suelto y confío. Suelto y confío. Anestesia para el alma. Anestesia para el alma. Anestesia para el alma. Hojas de otoño. Hojas de otoño. Hojas de otoño. Hielo azul. Hielo azul. Hielo azul. A mi victimismo y a mi necesidad de sentir dolor y sufrimiento, les digo que los amo y les doy las gracias, porque al manifestarse externamente, me muestran que en mi mente se encuentran esas ideas erróneas. Por favor, divinidad, limpia en mí todo lo que hace que yo esté manifestando esta herida de humillación.
y quiera que otros me necesiten, sin darme cuenta de que yo solo debo asumir mi propia vida y mis propias responsabilidades. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Tiro del tapón. Yo tiro del tapón. Tiro del tapón. Hoy asumo 100% mi responsabilidad. Y entiendo que este masoquismo me ha llevado a quererlo controlar todo, con el fin de esconder mi vergüenza, esconderla de mis prójimos y o de mí mismo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Me perdono por tratar de no avergonzar a mi madre con mis comportamientos. Perdón por considerar a mi madre como un enorme peso que cargar, incluso hasta después de su muerte, si fuese el caso. Suelto y confío, suelto y confío, suelto y confío. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Me perdono por no expresar mis verdaderas necesidades y lo que realmente sentí desde que era pequeño, ya que no me atrevía a experimentar la vergüenza que esto me generaría, o por no avergonzar a otro. Yo soy aceptación. Yo soy aceptación de mí mismo. Yo me acepto. Yo soy amor propio. Yo soy mi propia valoración. Yo me acepto. Yo soy mi aceptación. Yo soy amor propio. Yo soy mi propia valoración. Yo me acepto. Yo soy mi aceptación. Yo soy amor propio. Yo soy mi propia valoración. Yo me acepto. Yo soy mi aceptación. Me amo. Y si desperté en mí pensamientos hostiles, me pido perdón. Me amo. Y si desperté en mí pensamientos hostiles, me pido perdón. Me amo. Y si desperté en mí pensamientos hostiles, me pido perdón. Los amo, queridos recuerdos, queridas ideas limitantes, y agradezco la oportunidad de soltarlos a ustedes y a mí. Goma de borrar, goma de borrar, goma de borrar. Si en algún momento mi reacción de dramatizar en exceso causó problemas e inconformidades en mí y en los demás, pido perdón y me pido perdón. Si en algún momento
actué como salvador, intentando ayudar a mis seres queridos de una forma enfermiza y obsesiva para recibir más atención. Y si hice muchas cosas por otra persona con el fin de que me halaguen, cargando sobre mí responsabilidades que no me corresponden, pido perdón y me pido perdón. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Acepto que al estar tan activamente atento al estado de ánimo de los demás, ignoré mis propias necesidades. Perdón por no prestar atención a mis necesidades, aun cuando era con frecuencia consciente de lo que deseaba. Lo siento por crearme a mí mismo, a mí misma, un sufrimiento mayor al ignorar mis necesidades, lo que contribuyó a alimentar mi herida de humillación y mi máscara de masoquista. Entiendo que todo lo que hacía tenía como finalidad sentirme útil, lo cual era una forma de ocultar mi herida y de forzarme a pensar que no sufría humillaciones. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Hielo azul, hielo azul, hielo azul, hielo azul. Yo no soy pequeño y menos importante que otros. Tampoco soy impotente e inútil. Y por tanto no importa si los demás no me ven como una persona especial e importante. Yo soy importante para mí. Soy especial. Soy único. Soy única. Soy grande. Me amo. Me amo. Me amo y me acepto. Me acepto. Me acepto. Me gusto. Yo me gusto. Yo me gusto. Me comprendo, me comprendo, me comprendo. Yo me valoro, yo me valoro, yo me valoro y me amo. Yo soy amor hacia mí mismo, yo soy respeto hacia mí mismo. Yo me valoro, me aprecio y me amo. Rompo ahora mismo y con la ayuda del rayo azul del arcángel Miguel, cualquier atadura que tenga con alguno de mis ancestros u otra persona que consciente o inconscientemente crea le debo algo. Decreto ahora mismo mi empoderamiento y mi libertad de vivir mi vida como me plazca, sin vergüenzas y sin la necesidad de sufrir. Rompo el victimismo ahora mismo. Rompo el victimismo ahora mismo. Rompo el victimismo ahora mismo. Rompo mi masoquismo ahora mismo.
Rompo mi masoquismo ahora mismo. Yo rompo mi masoquismo ahora mismo. Así es. Hecho está. Así es. Está hecho. Ahora, en este momento, tomo conciencia de que mi relación con mis padres o con los que me criaron debe ser sanada aquí y ahora. Si mantuve una mala relación con ellos, porque alguno de ellos o ambos me criticó, me juzgó y o me humilló, asumo esta responsabilidad y los entiendo, puesto que ese fue un acuerdo ancestral para mostrarnos lo que debíamos sanar de otras vidas. Los respeto y me respeto, y les digo que a pesar de esta herida, los honro y me honro a mí por aceptarlo, y sobre todo los perdono, y también me perdono desde el amor más grande. Gracias. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. Ojos de amor, ojos de amor, ojos de amor. Lo siento, perdóname. Gracias, te amo. Lo siento, perdóname. Gracias, te amo. Entiendo que mis relaciones interpersonales no han ido bien y que si me he sentido humillado, asumiendo cargas ajenas y sintiéndome avergonzado o avergonzada por quien soy, comprendo que cuando hago algo por los demás, es con la intención de recibir afecto a cambio. De esta forma me siento útil y creo que ya no sentiré vergüenza por quien soy. Me he sentido muy solo, muy sola, pero es porque yo he fabricado esta realidad para huir de mi herida infantil y ancestral. Aquí y ahora, borro esta herida y la abrazo con agradecimiento, diciéndole que la entiendo, que la comprendo y que acepto que me enseñó a darme cuenta de lo masoquista que soy, que he sido y que fui. Reconozco que sufro sin razón cuando se me critica o no se me toma en cuenta, y que por esto yo he creado esta coraza de masoquismo en mi vida. Esto es muy doloroso, pero en este momento acojo este sufrimiento con compasión y los dejo ir. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Goma de borrar, goma de borrar, goma de borrar. Tiro del tapón, tiro del tapón, tiro del tapón. Agua de vida, agua de vida, agua de vida. Observo que si he estado dispuesto o dispuesta a aguantar situaciones muy difíciles, en lugar de ponerles fin, es porque siento mucho miedo a quedarme solo, sola. Y con frecuencia vivo en conflicto conmigo mismo, conmigo misma, pues por una parte, quiero ayudar a todos, pero por otra parte exijo mucha atención.
y aun cuando no lo admita, amo el sufrimiento. Así que de ahora en adelante lo acepto. Me honro, me valoro y comenzaré a amarme y a sentirme seguro, segura de mí. Entiendo que si debo quedarme solo o sola por un tiempo, es porque así lo creé, y que mientras yo esté bien conmigo mismo o conmigo misma, no sentiré soledad. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Pétalos de amor, pétalos de amor, pétalos de amor. Yo soy el que soy, yo soy el que soy, yo soy el que soy. Me amo, me acepto, me gusto. Yo soy una persona llena de belleza. Me amo, me acepto, me apruebo y me gusto. Yo soy una persona llena de belleza. Entiendo que si he tenido problemas para relacionarme sexualmente con otros, es por la vergüenza que he sentido por mí misma o por mí mismo. Y si durante mi infancia me cuestionaron por sentir algún impulso sexual natural y me dijeron que eso era pecado, sucio o soez, suelto y rompo ahora mismo con el rayo rosado del arcángel Chamuel esa creencia y me libero de esa culpa que he estado cargando por tantos años. Gracias, arcángel Chamuel. Suelto y confío, suelto y confío, suelto y confío. Fuente perfecta, fuente perfecta, fuente perfecta. Gotas de rocío, gotas de rocío, gotas de rocío. Yo soy más que suficiente y tengo muchas cosas interesantes que aportarle al mundo. Tengo mucho por decir. Me convenzo de que soy suficientemente importante para atraer la atención de otros por quien soy desde mi esencia y no desde mis carencias. Yo soy el merecimiento a ser visto. Yo soy el merecimiento a ser escuchado. Yo soy la capacidad de que me sientan, de que me perciban, de que me toquen, de que me abracen, de que me amen, de que me amen y de que me acepten. De que me amen y de que me acepten con mis defectos y virtudes, sin avergonzarme de mí mismo, de mí misma. Yo ya no me siento humillado, humillada, porque estoy a gusto conmigo mismo, conmigo misma. Manzanilla de vida, manzanilla de vida, manzanilla de vida. Pilar de la paz del yo, pilar de la paz del yo, pilar de la paz del yo. Lluvia de luz, lluvia de luz, lluvia de luz. Si creo que todo lo que me sucede es culpa de los demás y siento fácilmente la amenaza de una posible humillación, entonces acepto aquí y ahora que tengo una herida muy profunda que me hace sentir una enorme necesidad de masoquismo, la cual es la emoción más intensa que yo experimento. Constantemente siento esta tristeza en lo más profundo de mi ser, sin que pueda comprender o explicar de dónde proviene. Para no sentirla, busco ayudar a otros, y mientras más difícil sea,
y me cause más sacrificios y dolor, será mejor para mí. Sin embargo, a veces soy capaz también de irme al extremo opuesto, es decir, a quererlo controlar todo y a ser muy exigente con mis seres queridos más cercanos. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Lo siento, perdóname, gracias, te amo. Suelto la culpa por generar esta situación y abrazo este entendimiento, porque ahora lo veo todo claro y entiendo por qué me he sentido roto, rota y aislada, aislado del mundo. Me amo y me acepto tal cual soy, porque he sido el resultado de creencias erróneas que me han estado dominando desde mi infancia. Y aquí y ahora, al entender de dónde vienen mis miedos y mis sufrimientos, comienzo a sanarlos y a borrarlos de mi inconsciente. Si me causé alguna enfermedad física por todo esto, pido la asistencia del arcángel Rafael con su rayo verde esmeralda y declaro que todo esto sanará y desaparecerá desde ahora, igual que cualquier desajuste emocional, mental y espiritual. Por toda esta limpieza doy las gracias y me bendigo. Gracias, gracias, gracias. Está hecho, está hecho, hecho está hecho.